ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯄꯋꯥꯔꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯥꯏꯅꯦ. ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯍꯥꯎꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇꯒ ꯃꯃꯤꯡꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅꯦ. ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯃꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯥꯎꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯣ, ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯟꯖꯥ ꯄꯥꯔꯠꯅꯔꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯇꯥꯎ. ꯀ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯄ ꯆꯠꯄꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯛ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯔꯛꯑꯕꯣ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯁꯦ, ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯝꯃꯝꯃꯒꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯄꯤꯅꯤꯕ ꯅꯪ. ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯅꯤꯕ ꯅꯪ. ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ. ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯒꯟꯖꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ! ꯒꯟꯖꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯥꯏꯗ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯋꯥꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯠ ꯑꯊꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤꯗ. ꯋꯥꯏ ꯅꯣꯠ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ? ꯑꯩꯁꯦ ꯒꯟꯖꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯒꯟꯖꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ. ꯌꯨ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ? ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯋꯥꯔ ꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯪꯉꯛꯑꯗꯤ? ꯏꯃꯥꯗꯤ? ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯒꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ. ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯩꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯕ. ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯅ? ꯍꯦ, ꯅꯣ. ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯇꯞꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪ ꯏꯔꯨꯖꯔꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯕ ꯁꯤꯅ? ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯅꯤ. ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ. ꯃꯤꯅ ꯕꯣꯝ, ꯇꯣꯞ, LMG ꯃꯈꯟ ꯃꯈꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯑꯒ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯤꯗ ꯗꯨꯛ ꯀꯦꯟꯗꯟꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯕ? You know who I am? ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕ? ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯍꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯪ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯦ. ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯇꯝꯃꯨꯔꯤꯕ ꯅꯍꯩꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ. ꯏꯇꯩꯃ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯉꯤ? ꯏꯄꯥꯒ ꯁꯥꯖꯜꯂꯛꯇꯅ. ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯤꯟꯗꯨꯝ ꯌꯦꯟ ꯊꯨꯝꯖꯜꯂꯧꯔꯣ. ꯕꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯁꯀꯥꯛꯇꯨ ꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯖꯕꯅꯤ. ꯃꯂꯦꯝꯄꯣꯛꯇ ꯄꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯋꯥꯗ ꯄꯤꯖꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯇꯠꯄ ꯇꯥꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ. ꯅꯪ ꯀꯨꯀꯤꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯀꯨꯀꯤꯔꯥ? ꯅꯪ ꯀꯨꯀꯤꯔꯥꯕ? ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕꯤꯔꯣꯔꯥ ꯍꯥ? ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯦꯠꯂꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣꯕ? ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯣ ꯍꯥꯄꯨꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯃꯩ ꯇꯧꯖꯔꯨꯅꯤ. ꯀꯨꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯟꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕꯤꯒꯦ. ꯅꯊꯕꯥꯛꯇꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦꯅꯦ. ꯑꯣꯂꯛꯈꯤꯁꯤꯒ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯦ. 시디 예시카 가수 나때 예시카 쿠키보 말리네. चलो हौबोय हाइबा नुपादुगी मनाक्ता माना कई प्लान तौरी हाइबदु येंथुरो गुरुगी याथंगनी सु
Hah? Kinara? Maitay-sing oiramtana ai kangpai ki hero kumsibati ngamoy cheksin tapa yate Mày tên nóng xa hay siti yara rồi mày tên nóng xa yok silak nè ai ki thila pe do mày tên nóng xa sang tana ba nungai na ka dai da lei pra nè amuk ta bu kau ke second hand ka kap that le nè Paul na tao ke ko Kay na disturb asyam tao pa si po pai de khang ri kok tok pre tao ke hey ma na ka su chok sile ne kay no sasat hayo na nang kadai da lei bro AR gi de lay na nungari ngai si disturb yam torokan thila pe phawa mana ka chakradi nang chak ba ta te ne oi ma si ti yara roi ne kinara kriram teng thoke ya sha kancha tompi aigi itau su tampa saine aina thila pe thado ena masu thado ineba khangkani nang mantra gi cheje tu kata yaw khre Oi how boy kuki upai khonjen man khreda nongmai maru ama kaplu bagi nongmai maru chama chadoi jala song ha une kau khai ra ke How boy kadai degi nong mai makola hoje kido asigi asong ba ching sida maiti noksa chinchin khrene chapasing tanase siram kanita kaino ta chok jibu jibu jang thja Aza lakchaida aina ngasai da ki thariba mitam jidi Jessica ka
ꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯑꯣ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯎꯕꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯪꯉꯁꯤꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯒꯟꯖꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯎꯕꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯇꯣꯛꯑꯗꯅ ꯍꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯀꯅꯨꯅꯦ ꯒꯟꯖꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯏꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯀꯤ ꯇꯣꯀꯤꯗ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯋꯥꯀꯤ ꯇꯣꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯄ ꯑꯍꯩꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯍꯦ ꯋꯥꯀꯤ ꯇꯣꯀꯤ ꯀꯔꯤꯔꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯩꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯤꯒ ꯎꯁꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯄ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯔꯅ ꯍꯥꯎꯄꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯇꯅꯤꯅꯦ Oh God, my goddess, ये क्या है? ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ Hello, ꯍꯥꯎꯕꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯄ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯁꯥꯀꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯀꯤ ꯖꯨꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯦ ꯄꯪꯕ ꯍꯥꯎꯕꯣꯏ ꯌꯥꯊꯤꯊꯥꯡ ꯏ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯇꯤ ꯊꯥꯡꯇꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯁꯦꯠ ꯆꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟꯗ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯀꯨꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯁꯤꯄꯨꯔꯇ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯇꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯁꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯣꯏꯖꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯜꯒ ꯈꯥꯖꯜꯂꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯅꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯥꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯖꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧꯕ ꯈꯪꯀꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏ ꯕꯤꯠ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯥꯔꯒ ARꯒ ꯗꯥꯟꯁꯅꯤ ꯈꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯔꯤꯂꯦꯛꯁ ꯇꯧꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯕꯕꯨ AR ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯅꯤꯛꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯄꯀꯤ ꯇꯨꯗꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯂꯤꯠꯂꯨꯗꯅ ꯇꯜꯂꯦ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯍꯧꯀꯤ ꯇꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯈꯣ ꯇꯜꯂꯦ ꯇꯨꯁꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ AR Sir, Gari puro hayo. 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 Gari te lak price? Kiri ki lak price? Boss, ay kiri tau so hai pra. Thilape, chalo nang haujimak ganza tompiki manakta. Okay. Ngai khone, wa ngang su loi tringeda. Oh, sorry. Ganza tomina kri tawri, maitai singna kri ngangnari. Haibado, aingonda A to Z loina tam katabane. Kri gumba aran pa pau tam mati ko. Manipur da nang layang naba doctor leiroi.
Okay. Oh, I see the moon. Boss, ay yung tudasang pangamte. Manam yam na namtiye. Kri manam, Duk manam. nang aphaba thilape di natte ko. Duk manam nam thiri do. Nang nasempa tilape na po. Kayam papa oituno. Chatriba nang. Duk manam to ko ngawe haipa. Duk tu loiba ngaire ka chang khrone. Yes, boss. Adu te mut krake. Mut khro. Asusuduk loy pa ngay di sala. Boss ta tamke? Network pangte. Boss! Ni pa masuduk loy pa nga hawe. Minay macha te. Nang sungai pa kitaw ke. 던져시다. 안 남다 할로 기계다. Hoya! Ngasay no pa to hoya! As! Ay se hekta teke tau pa. Kang nita na si brother sa. Kang nita na. Kang alaga hatoke. 다소 까 이누도 유진아 이마장아 봐 Nanong so! Okay tre! Kang nita na hantak de. Mami chonto hangi. 이마장아 봐 하빈이네 aduna athubi matamda maya sangda thopiu haina 오이로 바로 이다 부두 또 먹고 국기 입은 인시대. 강준아. Kanala! Tadone! Tadone! Sidi kinja tumi yung manam nine! Kinja tumi tado! Kawai! 그러나 하여 그래. 가자 그래. 가자 그래. 가자 그래. 어서다. 시도 요데. 가자 그래. 실합니다. 국기 어디봉 미나이면 저 나리 레이드 돌아오네. 묻낭나 뭐 마이테이 고스키래. 국기 샤노이데 마이테이 고스키 함 기람니. 노부 녹선이네. 하하. 징룽데 레이바 징데 레이바. 아스 다소 까 이누도 이두 봐 람마서 강다바. 나유마서 강다바. 남명부 강다바. 징종 장종 빙종 장종 시가이로노. 시가이로노 시가이로노 바. Kirira manang pusa ay gyan tatin eh. 오 국기 강강토. 자빠기 도렌다. 강강토 이르 잡아. 미는 가오래 하이레님이 짱그지라 마이테이 가오래 국기 할루. 국기 가오래 국기 할루. Mitay saure ay chat pike. 너희 하우보이드다 무살루. 마이테이 마자노 국기 좀 나할라니 나 하이루 살루. 따다리 너무 무수 강림 많아라 나마이 맛 너희 강리바. 너희 강리바 너희. 너희 강리바 너희 너희나. Minay macha nang kri tobra yam thuna lakrone. Karino kanek po bajan pangdri laway ta lak pusipo. Aina nang kri toba thabro. Ngarang to. Yam thuna lakrone. Sidi pura kuki duplicate ina. Ngarang aigi nakta laktabdi natu thiba chapro. Ngarang to ay lakpan boss na kuki nupi mayam ka popi marakta dance ta hopato. Hai cookie sing noi za ko cha ho ra
ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯧꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯍꯧꯔꯥ ꯒꯨꯂꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯛꯌꯨꯗꯨꯁꯨ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯄꯣꯄꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯍꯧꯔꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯔꯦ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯍꯥꯏꯄꯅꯦ ꯑꯣ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯝ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯌꯨꯝ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯔꯣꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯆꯦꯡ ꯆꯣꯡ ꯄꯥꯡꯗꯥꯏ ꯁꯤꯀꯦꯂꯣꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯍꯥꯏꯄꯅꯦ ꯑꯣ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯡꯒꯥꯎ ꯊꯣꯛ ꯆꯞꯄꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯈꯨꯡꯒꯥꯎ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯍꯥꯏꯄꯅꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯞꯄꯅꯤꯅꯦ hayum shidaba toro nangbu tabra kokchau bi nangi samna phabagum aigi yaknaba pumbabusu ur leiraga nangi samlang du na yetlaroni isu hey angam bai laksare yathang pinabiro hawai ko ki bunau do athubu do lasan hawboy haibadi kinara sorry hawboy banbasida lon hekta khoirakpa hairo o kanano tibai kon man do oh ai khang angamba aigi khutta nongwai amadi bom biro haujimak mitna kupada kuki loisange nang bawa lai tabi bulla sorry sorry masinga male asoi bala kani kuki tumna ba haloi banate kuki bunau do haloi bani kuki sa sing dudi dolwari okay angamba adudi ai mu kapthok sakhrage masigi sampabisina ingondagi kari power hentuipa ai hatkane masamje pairaga haidatpada mikup su pharoi kokphabisigi matung inarukhige ngarangdagi bunau do thibani hangde kadai da bulol ino khangdeba aina bunau do thi haiba khangbagi khangdi lot khre imale baki da muktabu sonthabe yadi thige patan do oigera mathak to oigera thige thiruge bom Oi, cepat nang thokpo chap pura chalo thanglang chap pung chap laga lege leyu nai hey kari rosidi chap ish kainu ni makhoi ku kising sidi pura kulini na speaker jibo masak khangdi asida bulan hauni na hauriba noida kuki sak waidana kari haidoino where samphabi where sorry samphabi where chap kari no moina ngang na rijibo chappega chaptega city america gi pot malene maitai na kram pai bra BDN na America dig lairaga pirakpa oiram kanine ato si kram sijin na prane BDN na chap pang chap upa chap jinga thininge hoirong gi pung chap maira pai bi
पापचिलबन चिंदुना मैरा पाबी पनबन तिगलो Don't move! Kulay thamo. Thamkano. Aina khangpane nang ai siba pampane. Nongay para gali pwede siroidra. Hing na ba sila na tawag si Hype ne? Aina khangpane nang maitay gi mine Hype. Nangang khangpra ha, nangang khangpra. Khangpaki ne hairise. No ipa na Hype ay si mitay gi mine na. Adudi nang hat patare. Minay macha. Nang cookie land lay payate ko. Masak to ina salo. Taning de. Sorry. Lare bakta chapro chalo. Cookie hui. Tui. Oi, Kofabi! Inte, nang nakanano. Nang nangarang tagi thiba bunaw to ay ni. Na thuai du mangning dadana luat libani ne ha. Atum na di khan badilan kanita. Noi laiba mafamda lau haibado lae namagda lepe. Nakoy mitay sing. Amuka Cookieland laklabadi. Ay lakadabani khango. Hairam banang na karigi but oliba. Tui. Kofabi pesa. Cookie tum nabahat kani. Kang lay pag imana yay pare.